Pengertian bunyi bahasa. Proses terjadinya bunyi bahasa yaitu hembusan aluran udara, penampungan udara keluar dari paru-paru, lalu menuju batang tenggorokan, lalu ke pangkal tenggorokan dan menggetarkan pita suara untuk kemudian dilanjutkan ke alat ucap, rongga mulut dan hidung. Udara yang keluar dari paru-paru tanpa hambatan disebut bernapas. Proses bunyi bahasa ada 5. A. Proses pengalian udara. Terjadi bunyi bahasa dimulai dengan proses penampungan udara keluar dari paru-paru melalui batang tenggorokan ke pangkal tenggorokan. Di dalam terdapat pita suara. Udara yang keluar dari paru-paru sebagian dimaafkan untuk menghasilkan bunyi bahasa. Proses penonasi, proses artikulasi, proses nasal. B. Proses penonasi. Keluar udara dari paru-paru yang mengalami hambatan udara akan melewati pita suara menyebabkan pita suara bergetar dan menghasilkan bunyi. Bergetar pita suara karena kedua pita suara merapat sehingga kolitis dalam keadaan tertutup dan tertutup rapat. C. Proses artikulasi. Proses artikulasi terbentuk bunyi artikulator. D. Proses nasal. Keluarnya bunyi melalui mulut atau hidung. Sumber energi utama dalam hal terjadinya bunyi bahasa adalah udara dan paru-paru yang dihembuskan keluar bersama-sama waktu sedang bernapas. E. Fonetik akutisis. Mempelajari bunyi bahasa sebagai gejala fisik yang merupakan getaran udara. Dalam fonetis jenis ini disaji frekuensi getaran bunyi, animutodor, intensitas, dan itemernya. Udara yang bergetar adalah udara yang bergerak dalam gelombang-gelombang. Arah gelombang itu bergerak kemana saja. Jika tidak ada hambatan sama sekali, gelombang bunyi itu berirama secara ritmis. Ritmisnya diukur dengan frekuensi persatuan waktu, detik, kerasnya nyaring atau intensitas bunyi secara akuntansi berpakal pada luas lebar gelombang udara yang disebut lamidor. Proses terjadinya bunyi bahasa menurut Masnur Musir. Proses terjadi bunyi bahasa menurut Masnuris. Sumber energi utama adalah aluran udara yang mengalir dari atau ke paru-paru. Getaran ditimbulkan pada pita suara sebagai akibat tekanan alur udara yang dibarengi dengan gerakan alat ucap. Proses terjadinya bunyi bahasa menurut Aduker. 1. Komponen supulator. Komponen supulator terdiri dari paru-paru kiri kanan, saluran bronkial, dan saluran pernapasan tracheal. Secara fisiologi, komponen ini digunakan proses pernapasan. 2. Komponen laringan tenggorokan. Komponen laringan tenggorokan merupakan kotak yang terbentuk dari tulang rawa yang terbentuk lingkaran. Di dalam terdapat pita suara. Komponen supulator adalah alat-alat ucap yang berada di tinggal mulut dan rongga hidung, baik yang menjadi artikulator aktif maupun menjadi artikulator pasif. Proses pembentukan dan mengucap bunyi berlangsung dalam satu komponen. Menurut Anissa bunyi posisional, aluran bunyi yang komponen tersebut bisa dikategorikan berdasarkan segmen tertentu. Walaupun demikian, ada pula bunyi yang tidak dapat dikategorikan menjadi segmen. Segmen tersebut disebut bunyi supramental. Oleh sebab itu, bunyi bahasa dapat dibagikan menjadi 1. Bunyi submental dan 2. Bunyi supramental. Jadinya bunyi. 1. Sumber energi utama terjadinya bunyi bahasa adanya udara dari paru-paru. 2. Udara dihirupkan dalam paru-paru kemudian dihembuskan keluar bersama-sama waktu sedang bernapas. 3. Udara yang dihembuskan atau dihirup untuk sebagian kecil bunyi bahasa mendapatkan hambatan. Diperbagikan tempat alat bicara dengan berbagai cara hingga terjadinya bunyi bahasa. 4. Tempat atau alat bicara yang dilewati di antara batang tenggorokan, pangkal tenggorokan, kerongkongan, rongga mulut, rongga hidung. 5. Pada waktu udara mengalir keluar pita suara harus dalam keadaan terbuka. 6. Terjadinya jika udara tidak mengalami hambatan pada alat bicara, bunyi bahasa tidak akan terjadi.